in Manukau City. Okalame elelei mo e talo falapa. Tuse lo pe tero lo nam ta mo na fai upo lua. Ye fatele ina ya ti oto le alofa tu. Male manuia ona olo oto I loa lele. Ole atua ma Yesu Keriso. Ole loa lele Yesu tangata. Ona wa umi se maftanga. O I loa le tangata le. Rona wa anga lu. Ona wa o ina masu esu ero loto ile o langa ma le tala anga o se tangata. Fata ta inga o te loa le lei. Lo ta mao tau tai lo longa Yosu. Lesi mai. Mo o loa le lei ave tabani. Ona na o a onga ia o I loa ave tabani. O lo ilo le leila o lo tama. Na whaingo fiei ona o alofa, ma o whaalo alo, ma o stai I lo tama na o wola mai ai. Ile nei la lo lang. Lewa mai e le apostolo Petero. Lo nei loa le lei o le tu. Wasa ye taini. Na a fia ai le apostolo le whaalo to lua. Mana yai le masa salo. Ma le taritonu wha maoni. Ile moni o le tua. A Yesu Keriso. O le wata tino mai I Petero. Le manuia o le iloa le lei o le tua. O le tatou whaia onga. O iai nei. O le nganga pa ia. E a o a owina I tatou. Ia tātou I loa le leile atua, o le moni. O le teneo, o lo I loa le leio se tangata. O le whaingo fia fo I lea, o na whai le whiriwhiringa sa o loto. Pe e te alofa wha maoni I le nā tangata, e le ai fo. Na te e atu tangata I utaia, Ia Yesu Keriso, a wasa lātou le fia I loa le lei, lo lātou mesia na valo ia. O le tātou I loa le lei o le atua. Tātou te fia ai ma le manuia, ma iai le saolotonga ia tātou. E le toi pū lea le fefe, o tātou loto mana. O le loa le lei, o le atua ma Yesu Keriso, o le tātou saolotonga le nā e whaambau. O le atalia Yesu, I lau loto I le na yaso, o lo wha o la tanga e wha vau e wha maoni lapa. Mamani tua, e le lei mo ai. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatu pu funeral directors I le lua no lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive Manukau City. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia wanga nuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea I ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga, ma lau wha sausaunga Samoa.
A whai wa umala dei tau sangai tele I malanga I Samoa. Wa saunia nei ala DEC se avanoa I te ono marumalo ai I se pepa malanga matoi fo I mai I Samoa ma le 5 se lautala Amerika le tupe te tawhau ai. Na ona whau ngā lavo le ClickX e lafo ai lau 5 se lautala New Zealand po le 5 se lautala Australia pe silia tu foi I le mai cash le tu ainga I Samoa. O le mawale o le avanoa I le se I le aso mua te sema ma le se I munumuli le aso 5 Januari. E ma whai foi o le e angava ai le se I pe a lafo se top up tolu sfutala New Zealand po le tolu se futala Australia pe silia tu foi molo ainga I Samoa. E ia inga o le dei whaapitoa. Marui e tele aso fia I ainga umo Samoa. Poi loe ma fai ona whao ngāra o kiwiseva e whai ma te pausa moro whare mōmua. A whai fwoi o Yeso mō kesi e ma whai ona tato suesueina o nisi a wala I whare tupe e sese a tonu e whetau I ma tūlanga o roolanga timinei. On mata o nanga I Supreme Mortgages, mata o tifisoswani e sue se tali mo first home buyers and refinances. Wala o mai au Sam I le oruatasi o valutasi toruiva valutasi pe emaili mai I a sam@suprememortgages.co.nz. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo O mawhai ona awina atu talafou mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADES Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalofo no tātou o tunu le amatanga o le nei vai o sa fou. Tātou mafuta, whaitau aso, tātou taunu kirisimasi. Tala amata le nei vai aso, usi mai alau whaafonga. E whawai aso le umi o whaamalolo le tu maua I nei le ofisa sinia. O le ofisa so upo le malo le fionga yana nai lawi ti ngā tui le tufunga. E mafua le se o le whaasana launga mai le ofisa so upo. Na whailo ai le whiriwhiringa le kāpeneta le ofisa sili. Po le whaatonu sili au au le mtanga aluenga o le soifua malolo ina. E pe ona si le fiana o mai whalawa I tele. Se wha maula longa le ofisa so upo le se o le whaasana launga. Ma toe whaasa o aile tangata tonu na whiriwhiria le tama ta I tausi soifua sinia o June Scallon, Louis. O le whairo inga le pāle mia matu stala le sforeile umawai. Na whailo ai le wha malolo le tu mau le ofisa sinia. O le ofisa so upu ma whailo ai fo ima le suenga. Wa whai el komisi e pūlea tangata whai ngā luenga le malo po le pisa si. O le suenga leo le ailo ai po whea na mafu ai le wha le tonu le se na tūla I mai. Ai mo le whawai aso lo wha malolo le tu mauai, le ofisa sinia o lo maua pelo no tutongi, e tusa o aia inga masani a evto a taofi le maua le tutongi, pe a wha umi le suenga. Pe tai e toi wha aola tupe le tutongi o le ale maua pe a mai le suenga e toi wha awau, o na ngalua le ofisa sinia, o le ofisa so upo le malo. O wha mautua I nei le whiriwhiringa le malo I le tufinga ofisa sili, o le pulenga o le mtanga aluenga fau o tupe maua, I le mae au na wawai ese ai o le official tute, ma avea ma se isi mtanga aluenga le malo, a e sa va alua ma tupe maua I se mtanga aluenga I tasi. O le ua wha iloa le teitai o le malo le wha amau ni ai le kāpeneta, o le whiriwhiria o le fionga ia fui maono vai tolo o fuia, e avea ma ofisa sili mua mo le mtanga aluenga o tupe maua. O se tamali o lo umia ni wha ilonga maudulunga, I to mai ngā luenga tau tupe mai tō fia nei, o lo wha aururu iai le wha malu o le wha laptonga tūma o tia Samoa le sanko, ia mao se tamali, na tau wā mo le no fō le tūma lo wā au whono ti, I lalo le fua le vanga wha upu whai o le wha atua I le atua Samoa utasi, I le palo ta tele ia au kuso. Mo le si le fia o tau sanga I tele utua nai, sa ia I lava le mtanga luenga o tupe maua, sa wha ingoa le Samoa Inland Revenue, ai o fitu na inga o nisi o nanga le malo I ni tau sanga umawai, na tu whaatasi ai ma le official tute, o leo wa toi tu ese ia au nanga le malo. Wa whaeroe le pāle mia le sunga la uli le mali atoa leo wa tea polata I wā fosi, I lana whiloa inga masani matu stala, le wha mautu wai o le whiriwhiringa o le tolus furu iwa o tei fono, o fono wha vai,
Au talia le whae unga mō te fono whaavae se furu mare lua. E ato ai le lima se futasi o fono whaavae. O le toi whaatulunga ino whinga whaavae mō le poloketi o le miliona tā la. I le mai o le palo ta tele ma toi whidiwhidia le whinga malo. A le vaenga wha upufai o le whaatua i le atua Samoa utasi. Wa whaatarano ai sui na tau vai le palo ta tele. Ma sui whaipule na manu malo e sa ili aita i te fono. Mō komiti o fono whaavae. Lo fuafua e te tau na amata ngā ruenga i le mai awa sa fia le kirisimasi, whapele tau sanga fōu, o te tala i mga ruenga mō le whaanga i o ia, o ofisa o fono whaavae. I whale tonu na fia i le maota Samoa tali malo, o le fionga le sao whapito, le fionga fia mena o mi mata afa, i lona ainga balona nu o loto whanga, o le mai au ngā ruenga le toi fausi ai whale tonu o le maota i murifusi, na whauru whale ai le aso tō nai na te nei. O se sauninga na a wai tau ainga o le sao whapito malona nuu, a e na whaatupe lava e le fionga fia me na omi ngā luenga, e peo na whairo mai e se tasi o na tau ainga. O le tūlanga mauta lava e tasi sa iei le mauta Samoa tuai, leo iei le mauta Samoa ua umusa. Wa lata i le whase furu tau sanga, o se ei le fionga fia me na omi mata afa, i le tofi whaipule o loto whanga, ai sa vea masui pāle mia o le tātou malo tuto tasi o Samoa. O ngā luenga whaauau o le laulau o le komiti whaafoe o le asosio tu stala, ma lau whaasara lau o Samoa mo le isi se furulua masina, e a matai ai anuari o le tausanga whaurua o luono. Wa whiriwhiri ai nisi o tamali e to lua i le laulau, e sui tūlanga i nisi o sui e to lua o le komiti whaafoe ua whaamawhae. O le fono whaale tausanga le asosi le asfraid na tenei, na tofi ai le tō whamaulolo o Wellington e Malifa, ma le fionga i a lepa i le tai tosi mai a tupua, e a toa i ai le tō fitu o sui le komiti whaafoe, o lo taita i ai le tamai tai Palestine i a langi kere soma. O le fono whaale tausanga le talanoa ma pasi ai tala o le tupe, o le lipoti a le suetusi, whapea le lipoti a le Palestine. O le tausanga fōlea ua taatia i ai le whaelunga ina, o le lima se furu tausanga talu na whaavae lea sosi, ma o le masina o me o lo fuafua e whaatino ai lea whaamoe moe. O tala amatai o le nei vai o se fau, soifua. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Ole nau paina whaafonga le tātou tenu u le toi whaasalalawina o tātou tala mai Samoa. E le sui o le Radio Samoa lo ngā lue ma tātou mai le tātou tenu le tau whautanga vaia tipi o tanga vaia. Sona whapoponga ia o le amatanga fo i o le neiva yaso. Asa lua sifuruma le lua le neu te seba lua o lo lima. E le masina lona sifuruma le lua o le neifu i tausanga. Ia ua lama whai ufo le tātou folaunga o le nei masina. Maisi i o le tātou whaata... Whaama vai atu le nei fo i tausanga. Lua o lo lima, ia tātou tāpena ma tātou whaasauni atu whaafiloi. Le lua o luono. O se waingala na ia tātou tala o le amatanga o le neiva yaso. Saunia ma tautua tuaile tō whao te ngā vaia tipi au te ngā vaia. O le Suya Radio Samoa lo ngā lue ma tautua mai le tātou tenu. Wa lava tu whaatasio tātou tala mo le whaafonga te poa le tātou tenu. Ia isi o se tafa le ngata fo ilo se vaenga. Ia o le neila rolangi a maise te tonu au te ronei matulanga pe o na e whaafonga mai e tātou tala o le nei fo ia fia manatu na ua e sila fia ma e ilo ai vaenga ia pe o na ia tātou tala o mea lo tutupu ilo whanua o le tātou atinu i le amatanga o le nei tausanga manatu na fo te pisi au whainga whaatau ia whaatapena ma whaasauni e tue mora kirusimasi a la tau ia telefoina i a inga o ia la tau Secret Center ia matulanga pe ona ia le fai unga nei tausanga ia e alu ai lau toititi lua se lau le tau se lau tāna sau mea lo fai whaatau mo le tangata ngā te seina
ia na sauni le receive se mea lo fa fo le pena se lima sulta la se mea na lu ia wanga na o mene o se ivanga na ile tanga te la ngona moni ia le tulanga o mea tau mea nei o whainga mea lofa a meisa mea lofa a inga te ilo ina o le amatua i le leini au mea lofa ka kia lai mai lai mea whaikele fo io maftanga mana io tau ngaruenga ia o le mea ngai alu lau ko kikiro se lau ka la se kupe alu fa spensi lau mea lofa avel tanga te se ia lingo ia mai se mea lofa se isi a te oi e kakala aku oka se makango fio se o se tiaol ma se e matulanga pe o nei ai e whainga mea lofa ole nei foi te usanga ai uia ilana ole mesili mataua ole amana ia mesili mataua ole amana ia pe o nei ia tātou whaingo nei te usanga manatu o nisi fo tātou na wasauni matapena ia lau whainga malanga mo le tātou tunu Samoa tu ai nisi atunu o le nei lalolangi ia o Samunda ia maltulanga pe o nei ia whainga malolonga mauta whaonga e makua i nampa wana Samoa ila le tafao ilo walu la le te tafao ala e lava lau se lendi la walu le te tafao mana tua ia va ai whaalelei au mea totino ma ai whaalelei au mea totino o le alu ngoi la ye ile ngoi Samoa le la ke popula kua ala faia nei vai ngana lena e fai tete i tātou i le fai ungo le te usanga pe whapena te sauni malanga mo le tātou tunu o Samoa ia mo tā whaonga ma a sia foi nei ainga misio nei matua ia o no whapena o na whamuni mali tātou tunu la to mo se si whapapongo tātou tala nei le tāo na valu le aswa tāo i le lofa maranga le leo le tua ia pe tātou waulia tu iai shola ma se malosi ia wala wa fo ia le tautua a le radio Samoa fuli mai vitolu a mo ua tele ngaruenga ua malolo amu ia outou mo fo sina teimi mafute mana ainga ia mo sina teimi fai ia ngaruenga mo levana mo muti si teimi umi fai ia ngaruenga ia i lo fale ia po lo fanua ia po le ala va se mena te no fai ia lava le teimi le ala ua lava le teimi te malolo ai ia tulanga na pe ona ia e foi ni so la towe e uma menga ruenga isi I fale lenga ngalulu ia pisinisi lenga ngalulu ia ato yo foi to ngalulu fa vai teimi ia indisio ngaruenga part time pe ona le ngai le e fa ngai le teimi ia ma tulanga so soni le ainga ngai seki ia e mautinoa ia lava lo malo se fa wawai au ngaruenga pe ona masa di tatou se furu minuto o tele tu la fitu se tatou savan vele tu talo tau ia ona foi me furu tanto por clame musica lo mai tawatu o tele ina malo lo le tele o tanto por clame pe ona fanga solo lo no winga por kai mo ka ko ke mingi musica fa solo ako Download tau baranga te follow tanto tinu kalena fanga favor ripati malo fisa va ita wi klami fanga solo ia fufuanga ia ole nei foi ia solo nei ia so fo linga mai ele malulu ele vela e pe foi le e fa leonga lua alelo te vai tua ile talo tatu tau ile ne fovanga la fiafi luas for matasi degree lona malulu fa tulanga ida mo tatu ia pe oni ile malulu mo tatu le so se formal valu lona mafana langi lele tulanga tau mo tatu se pe ta ina ia awa ole nei fo ia songa fua pole amatango le neva yaso to ulu va soleni timunga diso vanga pitai ma tele lava fo ina langi le tano le tamo tanto ile so aso antao se fulu mariva tikiri no vevela se fulu marilu no malu langi le fo le tano le tamo tanto vanga na nisio vanga ole ato ulu va soleni timunga aso lulu o ngatono neva yaso se fulu fitu tikiri no mafana se fulu no malu ya la fa pena fo ona langi le tamo tanto ile aso lulu fanga sono tu la sotofis formal valu sumaritasi lona mawalalo pe oni yai sauni so fanga blanga boritato tunu Samoa ile amatango neve yaso por onga tono neve yaso le fai mai langi le tamo Samoa luas formaliva tikiri no vevela se formal lima lona mawalalo pe oni yai ya le talo tamo le tanto tunu Samoa ile amatango le neve yaso Ole ngata falo le tātou tunu se formal valu miru te telefitu le tāo suar ngata falo au kilani
maumali atu i le afa tonu o le fitu o le afiafi o le so. Whangasona atu le ngata i whale o ne hunga, whamawina luas fuma whaminute te asumaritasi li tai ao suar ngata i whale, maumali atu i le luas furuma le 5 minute, tas furuma le lua i le afiafia nanei. Se mai ngata i whalo manu kau het se ma whailo mai 7 minute tas fumaritasi li tai ao. Sua le ngata i whale mo manu kau, maumali atu le 5 minute te asumaritasi le afiafia nanei, ea male no whanga mori wai pinti le whamawina, ele se 4 minute tasu maritasi le tau sua ngati fale 5 minute tasu maritasi le poa nanei ole atu e mau maria tuele ngati fale ia mo muri vai PTP ona whailo mai ele ofisa wa ai tau ile amatanga ole nei foi vai aso tau ni sa whainga whaiva kalena mo tātou le so langi le lei le so tai au langi le lei aso lulu langi le lei aso tofi langi le lei aso wharai le whapena whai ia se ia pa ia le so lua ole vai aso aso tulanga na ia ole kalenda fa inga faiva le fai mai lai manga ia kaua ole lo le lo fa ngoko ole afa penga ole mo wei sau ava a ile vainga ole a e anu ki fa ngokai ia ai matala ni tu pu fa la blave mo tanto ia so fia ole fai ungo le lu o rolima. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua moa lulu, ai niu pulu. Sa whaile whainga ua le tonga ma le Samoa, ua o i le tau mawaenga na whapea atu lea o le tonga i le Samoa. O lea au fo'i o vai whanua, ea e alofa, ia e aluatu matu ni moa e whawhanga maa. O nā lu leo le Samoa ua ave lulu ai leo ni moa. E te isi tonga, ua te tala atu e le ni moa, a o lulu e aia moa. Na le fia le tonga i le mea na whaia le Samoa. O na ua avantu le lulu ai leo ni moa. E uila wa ilea, sa le whaalia so na le fia, ai ina ua talu sanga mai la le Samoa. I le tonga e alofa e aluatu maamatu ni niu e tuto maia. O na alua i fo i leo le tonga ua mele i pulu. Matuu i ato o na sai lea. Ai lea vea ni niu. E te tala atu le ato le Samoa e le o ni niu ai na o pulu. O upu e fai o na o loo iai se pupolenga i se mea e o noali. Taluai le o mauti noa o le mea e tupu. O le popolenga ne i pei o le tala i le whainga woa le Samoa ma le tonga. Na moa lulu, ai niu pulu. Manuia lau whaasau. Tasilima i vatolu amo. Radio Samoa.
E ala na o nai whaafiafianga o le Kirisimasi mō tātou i le nei whuvanga o le awhiawhi mai le vaiva. Ea o le pesea ngai whikau i le lei makako le kemingi pia whaapi o wha le lava le suase le ngi a. Ea ngang kirkilo a kua o siau ko rua ia ke whae moe oe a. Ea ngai hanu rona ia whairau whaakau. Ia o mea lofa siau whanau. Ai ku oi pe wha moi. O ke aruma ave wai vese fu ile lo fainga fa ka pawanga lo pese suai moe oe Lusu tal minuto tal vitu. Everybody singing, dancing a Christmas polka. Christmas trees so holly, make everyone so jolly. Love just fills the air. It's a wonderful world for the boy and the girl. Dancing a Christmas polka. Merry Christmas polka. Let's dance, let's dance, let's dance.
Summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. O le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui la COVID fluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Lawa tulai mai le tātou teimi le wati lua se furu malvaru minute wa te aile tu la fitu. Hatano whaia sina le santo e lupe. Ia, le mauma le tātou por kalame manisio na ia tātou wō manai paanga o le nefu vanga o le fiafi. Ma na ia le pise o lunga le awala. Whai le mulo sa. Ia, mai se ia o lau whainga whaatau pe o na iai le neia fiafi. Ia, whako e whakaua le me manga o mia. Ai ua whaantau le me te mana o te fia ia. Sepere se lengi. O mai le kirisi masi sa tata atali tali. E uina ese langona o tangata uma ole lalo langi. Ai o te pi iama I le tala o le va o la tanga. Ole aso na malo ia ole apa na o le tama. Sana Utau umalo anga Se Malingi ya iloi mata Neno foano fa atawa Aela soi fua ile tupu Oh Tangata umalapa Masi ke fiu e aka ke fiu e siva e ke pumai malekoia ina a ole au ke risiano fa ama malu tapua ina o mafutanga ua mafana fana ua le otoya I seita se aleluia osana utaunu umalo ama Nena fuana fa atawa Aina soi fua ile tupu Oh Tanata umalama Janita Toda Wanna wish you a Merry Christmas To all the best, to all the friends around To celebrate, remember
presents. Mama and Papa sharing a kiss. A photo of a lima will never be a miss. Everyone dancing and singing. All of my people from up here to Oakland, North and the South, they're singing aloud. I wanna. Ola si fonga matango fia se uso ya le apai tau failua manisi no fantunga mo tātou le nei fuwanga la fiafi. Fantalo fatu le tātou por kalame ya Amelia Mikaele Manuia le kirisimasi Amelia mo e malainga ya meise sina le sale mau mali tātou por kalame mali tele ona ya tātou wo manai paanga ya pe ona mau mai le tātou por kalame. O le tūlanga le napi ona mana ya tātou ioi o le whataua pe o lo saunga le mu. Ya meise ye maua nei tātou ainga se Christmasi fia ya ma se tausanga fau manuia. DNA Christmas pespesenga ona nei fawanga la fiafi ya pe ona tātou wano tiai. Ila nei fo ya vayaso. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Santa blitzing on his reindeers, pulling all the reins. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. So hang your stockings, say your prayers, Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that's filled with toys for boys and girls again. Hear those sleigh bells jingle, jingle, oh what a beautiful sight. So jump in bed and cover your head, 'cause Santa Claus comes tonight. Yeah, 'cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Santa blitzing and all his reindeers pulling all the reins. Santa Claus knows where all those children, that makes everything right. So fill your hearts with Christmas cheer, 'cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Santa blitzing and all his reindeers pulling all the reins. Peace on earth will come to all if we just follow the light. So hang your stockings, say your prayers, Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Santa blitzing and all his reindeers pulling all the reins. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. So hang your stockings, say your prayers, Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that's filled with toys for boys and girls again. Hear those sleigh bells jingle, jingle, oh what a beautiful sight. So jump in bed and cover
petai ua whaamalo. O nai whaafiafianga o le Kirisimasi o le nei fwoi vaiaso. Ia, ma le nei fwoi aso ngā fua, ma le amatanga o le vaiaso pe o na tātou iai. Whamanui atu le Kirisimasi se uso ia te o le upolu ma le ainga, alofa atu te o le upolu, whaafitai le whaatasi mai. Ia, maise o na ia tātou wōmane tātou paanga uma, pe o na maua mai le tātou polkalame manuia tele le Kirisimasi ma le tausanga whau. Ia ma ia maua se Kirisimasi fia ma le manuia, maua se teimi e whapenau na wheloa iai ma mafutai ma nei ainga, ai maise o nei whanau, ia o nei mātua whaimalanga mai le tātou tenu o Samoa, ia ai maise nei e tātou mātua lea sa manuia mai le sitiseni a New Zealand, teimi mō mua le nei o leale a whapenau na maua aise tau Kirisimasi ma le tausanga whau fia. Ia ma le manuia, ia maise I foi, ia le taunu mai o le whainga malanga nei tu a, ia au lewa tātou iei a tunu upi o na tātou au mawai. Sa furuwaru minuta na tā leo le tū live valu. Se iu se atu mone e tātou whaasilsilanga o na tātou to e mafuta le ma tātou wewa. E nai musika se ufifiloi o le nei fui vanga le fiafi. Whaasilsilanga leo tanu mai e tau le nei a fiafi e te malanga I Samoa I aso fifia. Awa e te alu ma avele misela. Pui e pele ya oe ma le taupi tanu mai le wha mai matautia. E ala I le wha mauti noa o le whai au tui puipuia. Ai e te le malanga mahalu ma ave lau pepa tui. A siasia nei I le info.health.New Zealand. Ia po le .nz pukai sau vaccine. Ia pe tala no ane I se whale tala vai o latalatane ia te oi. A ma whailau tui le nao na e angai le maave lau pepa tui Samoa e whaamauni ai. Wa uma na whailau tui pui o le misela. Awane ngalo saulo minga o le tusi o le songa whaatasi e ma le lolo minga o le vau filifili. Mo sau mea lofon Kirisimasi. E mawai whaarupenga o Samoa I sisifo tutuila mamanua o nisho tala tu o Samoa o ala ngā upu le batafa yoia le batai. E le whainga o le whaalavlave pe o le whaapoiponga. Ma liu o le oso singa o ainga whesila whainga o Paolo. Si I whaaloalo whaalanginga o le kalesia. Ma le telo o le ngangana o le whaalolonga. Fitu se futan lalo na tauna lo fisalava. O le Radio Samoa I le tonu pātolu on Hopewell Avenue I Manukau. E te mawai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua na lua. Tasi lima I vatolu. Lua no lua tasi lima I vatolu pe tangai ane. I le shop Radio Samoa. Dauko daranse te whaima yeisa oka. O a tātou tusi le nā. Ia mesi o le neiva yaso o tātou wangatu te Kirisimasi. Maua fwisi na tusi e whai eise mea lofa. Mo sau mana mea po sau wō. Ia po le whanau fwoi. Whaasilsilanga o le loto o le ainga sa mātaia. Suli o wilai wha. Manuu o vaitele. Ole a he ia I uru ngalu ma whata I maunga o lii. O pa ia sau ngata Samoa o oe o le au mamala.
Tulauna o pa ia whaale anganuu, whaale malo, a meisi o le tala le lei. E amata mai lava i le tai sama o le tui manua se ia la asia le whanga o neone. O nā whanua na tau ilo ai malo tulou na lava. Tulou na le awhiwhio o tama ma ainga, o ainga foi ma tama, a wā aingo nofo. Aingo tupu, aingo papa, ma aingo ta whaiwha. Le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua ainga le tai ma le va o forati. Whapea foi sua ma la vai whanua fo mai tulangi. Sa ole ma le lau niu sailua. Ma malu le tu au, i tu au ma la taua, le au vaa o le to'o o le whale ula. A fifio whaatui ma tamba le manua tele, e le whaangaloina foi le tāpua inga, a le au whaingaruenga sisina le atua, o tama whaasau o le langi, i so se whata whaitaulanga. O lo lato no ai, ni manu mo Samoa mo na tangata. Ai wala langa so mātou leo vai ma whaapito au ngafa sa mātou tala i suri uma. O le suafa mātai a suli o i lai wha, i vai tele a maiso le nei nuu ma le nei a ingai whapea. A tō manatu le tua na i tua a, ma mātua wala lango mai tia sa. O i latou nā saina le ngasu o le tai au. I le tele o le fita ma lui tau, a maiso lo tātou soifua sa ili malo. A wā ainga manuu, e langona i le loto whawhetai ma le anganga whanga e tia. I lo lātou sao tā ua tātou o ai nei, i whale seu ma saa i maa o malie. O lea ua e ai le tō wha i le awhionga i le sao. I a matai a Margaret Saponu Lamos tele, si o whapea ngalu ma le mana matupu ola tainani tanga loa, ma silinga a mese oe, na ala le pule o toi matulanga, ma le tau to wha pula, ma le whale upolunga, o le awhaia le tātou lotu whawhetai le tua, ono olona lofa sili ese i le ainga, e a fua mai ie mātutua e o i nai whanau. Mātou te wala watu ma le nganga wha alo, i so o se toto wha asala lawina o le nei ainga, ma le nei nuu, a meise o ana taulanga soifua o loo wha whalele malu i so o se whata whaitaulanga. Ina ia awhiwhio mai matala mai a au tātou si tia whatasi, livi inga i le tua o no olona lofa malona wha maoni. O le awha tunu ina, lea wha moi le aso lua se fuma fitu te sema lua o lua lima, i le tālo se fulu i le tai au whaia le i vai tele tai lava. Tālo sia i le alofa o le tua, ina ia wha tunu ina tātou fufuanga uma. E tawalunga la tātou lotu wha whetai la tātou tausala sa ili tupe, a wasef so swane o ngaluenga whaatino, a meise o le tapena ino le moto le tātou ainga, malo tātou nuu. O upo le tusi, e iloa lava le Israel moni, po fea lava e lalai, e susu e lona wha malama, ma va ai ilona nuu, ma lona ainga. Wha ilolo loto nuu, ma lo loto ainga e ala i lau lango, ma lau wha mapopo. Manuia tele le sauni antu Christmasi, wala fio mai o le pepe fau, whaia i le awa ma le whaaloalo, whawhetai mātai a Margaret Saponu Lamos tele sio, ma le komiti whaafoe o li ma whaipule, o vai tele o lo o seinia, le tātou whaasila si langalena, i le nei whaivanga o le afiafi. Ya, nal paula nani e tātou whaasilsilanga le ua tenu mai e tau le nei fuwanga le fiafi male tautua. Ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo,
ai ei nisi whaasilsilanga te i whaafoga mai ai le nei a fiafi ia wan hat pauna o whaasilsilanga le utanu mai le o msini le yo au tafa ia whailo atu ma whailo ma whamanatu inai ainga meise nei nu mana ia lan whanga lo whaatanu pea a lanto fufuanga o le whamaina le nei tausanga whaamanu ia atu le Christmasi ma le tausanga fauta Steva le ngata fo lea Christina Tanuwasa manuia le Christmasi ma le tausanga fau mo ema lainga mai melepone le au pepe Ioane Tinonga manuia le Christmasi le au pepe mo ema lainga avtele fatasi mai manuia tele le nei fo vanga ole afi Pea esa vali ileala Bata uale emo ia ole tau sala Lola lele mau foliga ata ata Fofoga mali e malu fo ilau tau sala Kaua e te atata mai Suga po maua e Le lumana i e tailo po o fea e Ua fai gata tiga ole o lagane Fa'amaoni o se mea ua siri o na lele Talo fa'ilo fiu e tau mawhai O lou le mana tunatu ua mafua ai Le sua mali e o le lalo lagi ua mao ai E tele mawhai ona e tote a ese ai Aua e te atata mai Suga po maua e Le lumana i e tailo po fea e Ua fai gata tiga ole o lagane Ole fa'amaoni o se mea ua sili o na lele Talo fa'ilo fiu e tau mawhai O lou le mana tunatu ua mafua ai Le sua mali e o le lalo lagi ua e mau ai E tele mawhai ona e tote a ese ai Aua e te atata mai Suga po maua e Le lumana i e tailo po fea e Ua fai gata tiga ole o lagane Ole fa'amaoni o se mea ua sili o na lele
Summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Tātou te mana na o malawa ia sa ole awalai whaatino ai le toi whaonga ai nau ni lapisi toi whaonga. Mana tua, o tanga pepa I ila, ka tuni whangu te o ata ma laptops tuai. E le tia I nai le lapisi toi whaonga ina. Whaatino le toi whaonga ai nau lapisi. Toi whaonga I le awala sao. O le nā ua iau 5. Tanga I ana I le Auckland Council Recyclable Items. Tāmaki Turuki, all together Auckland. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa whaatotonga I lo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni whiaweai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 555, o valu se lau, lua 555. O se talawhiawhia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu 5 se lausi aga ia tu le 5 afe tala. Pe so te mai ungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Patalo fama manui atu le Krismasi ma le tausanga foia te Vinci Leona. Le ngata foi le ropeta pele masina malo manui tele le Krismasi ia ma le tausanga foia te o tau ma le ainga. Le lei Amalia Mikaele lo o tiltino tu ila wa request so la tam foi tu ile tanto por clame o pole ma le o ke vai polinga ko por clame o lawa tele ina malo lo ia le telo tanto por clame pio na masani e fifa penei ia la fu la wo ia le au fai por clame fai foi sina la to malo longa ia ona to taliu mai foi le ile amatanga po se meole o ngatu tonu January ia po le fai unga Januari tausanga fau toi faa wawai ia le tautua matato proclame pe ona masani ai te lo ia te oe po le ase me alofa ia o loo e mafau ia e fatau ia po le fanau ia po o siuto lua ia po o siutina ia po matu o siuto lua ia ai wata no fomo tilo nei le whangasolo ino mea pio na masani I tātou I lea tausanga ma lea tausanga. O le tele I o le tupe alu ai. Tele I o le tupe alu ai. Ai le ai foi ni mea whapea e tātou te whaia. E fōringa mai ua le mānaia le Kirisimasi. E wale tele au vai te mi whape nei o Kirisimasi. Ea, e ilo le Kirisimasi ono whainga pāti anisi ainga. Ea wa tūlanga na tutupu I vai te mi whape nei. Ea o te Kirisimasi o le alo le tā whaonga le ainga. Ea tā whaonga le kalesia. Po tā whaonga a mafutanga. So se vai ngā la pe o nei e te taua o nei se mea tau o se mea alofa. E whailo atu iai. Kwa ia lea upu o le alofa. Mo whai mea alofa ia te oe o nau te alofa ia te oe. Ala ku esela le upu leo le alofa. E tato tuulo ia le upu leo le amana ia. O le a o whai mea alofa ia te oe. Ona o te amana ia ina oe. Ia langa le upu nge o le alofa, so le maka ukia nge upu so le. E fo le fele ia. O le winga la ukala e fele ia nge me o le alofa. Langa fo ike me ke alofa, ike me ke le alofa.
I te mi te alofa ai. O mai fonga wo koe feau lo alofa. Ngaru ngi la fia se la wi fa ka wo koe le me alofa va yanga. Koe ngā mea la na tutupu. Ai tā ua ia. O lo fai mea alofa o i e to tonu o le lio. Po to tonu o le ainga. E mawhana le lei le alofa i to tonu o le ainga. Mamana ia i to tonu o le ainga. O le ala koe ngā mea alofa e ke maua inga. A la e tupu le fia i lo loto leanga o to tonu o le lio. Ia. Ai ka kio fufu skanga ko le afa le kongu sau mea alofa e maua mai ai. Ono le aso e tele ina fetu fa i ai fai ngā mea alofa. Pe o tūlanga le na. Ia, ai pe o le. Maanga le na pe o na manu i ai foi business. I wapo le ale taunga tau le mea le te mana o e whātau. E ke mingoi a maua re kau o le mea alofa. E oi. Ia, le ngata foi le o le kaimi o le ai. Le uangia ai. Kaimi o le papa kiu. Ia, ma so se tu ainga vaenga pe ona whaatino ina i le teimi o le kirisimasi ma le tausanga fau. O le whiwhianga sili la ia te au. O le maua le mafutanga ma ainga. Ioi. Ia, ale leifo i lau puipuinga ma lau vaenga o siu ainga i ne vai teimi. O le ale ai se mea tupu. Ia, ono vai teimi fo i le nei e tele ina tango fia i e tātou le ava malosi. Le ngata ye matutua ia a o le whanau foi ua whapena o na tango i le ava malosi. Rona winga e tatau i le tamā politina ia o na whaise la tonu pe a whape tau mawhau mo i le ava. Whape e avarka mā ai koksa morkinga. Sole, wā mele le ia. Ia, tūlanga le nena, o le ai le malu pui o to tono lo ainga, ai mai se, le inu o le tamau le ava ai ia whaongana le meta o le mawhauwhau. Langa iele si kai mie ava le kama, ova le ava le kama, fesopo wa ilo ma le tala noa, fesopo wa ingalana o le tala noa, tupu wa ilo ma le whala velave. E le nga fatia la el tina, o nga vau ka kou ie, Iei le ava malosi. Ia, o nai fautuanga e taatia i o tafa e tātou te le i o atu i le aunga tonu o le kirisimasi. O le kirisimasi le o se aso whanau o Yesu. Ioi, ni te wawe se tātou le mele na o le kirisimasi. Ia, o le kirisimasi e le o se aso whanau le na o Yesu. Le efa i longa i le lalolangi. Ia, mawhapea tātou le aso whanau le na o Yesu. Mai no kala nga Samoa ai rena ioi nga wale me ole au dio kilisimasi yo fai lunga inga le ngila lo lang yo kilisimasi ai ka kiana vanga le na ai ole saunga le mule o te tala noa tu ai talo ai neia pasi mero ka vale ile wiwi makau ki ale bunga Samoa ina poloka fa solo a ko ile la lo langi ia matala tātou, o le akele nga whaanga o ngā umu whai papakiu. Ia o le akele nga ki whakaulau o ngā whawewera lau mea ai ia ngā lulo lea pārau ka nguru lungo ngofoa. Anai ola le o ngā umu. Tatau, o na yeise va aia le lei vaenga le na. Ia, o fuki kangore ka vali pe a whape te tango fia le ava malosi whamulmole. O le a tele polo ka leo malato vaenga peona iai. Denga makarongo ma sa kingi tuman wau siki asiu. Ke le polo ka la whai le tibini nei ai le taua mali me whai rona winga. E ka penga. Ai kangor whai ura le ta vale ingu sau vai auli. Iwe, ai kangor le ava malosi whaapulo ule i afu ma le pofi. Isi arenga. Sao ngā le mu e ke ala I foi lesi kai au lai mawalo malos. Yeah, e nice. Yala nga.
Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as a stone, and I need you, believe me, to be here and love me tonight. Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to say, as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. One teacher came to me last night, and she cried over and over. Oh, Daddy, I love you, know, and I think it's the moonlight. She looked so fine, well, she looked alright, and she wrote, oh, Daddy, move over. Oh, baby, you know what I like, and I think it's the moonlight. Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as a stone, and I need you, believe me, to be here and love me tonight. Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to say, as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. Her skin was soft as a velvet sky, and her hair shone in the moonlight. As the music they played, when the night turned to play, I held her tight. And she looked at me with the dark brown eyes, and she whispered, hasta la vista. I don't know what that means, but it sounded so good, so I kissed her. Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as a stone, and I need you, believe me, to be here and love me tonight. Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to say, that as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. Nai whawhiwhianga mō tātou ile nei whaiwanga la whiawhino sultasi minute no tele tu lai walu pesa na muli mana o mai ele tamaitai a Amelia Mikaele. Awalo whatoi mo ia mla ainga ma whabaruia tuaile Krisimasi ma le tausanga whau mo o tau malama. Ia, pei ona mau mo le tātou porkalama ile nei whaiwanga la whiawhi. Sama
E moli nai a povi maula ua emo mai fa anoa Ola uma atai mane ua avea fo i se fai koloa Le matangi e uangi ua lola ua pea ua le sami Ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matangi Ako ai fo i le lau atu i le au le sami ma e lau O la u pele la u ma amora Fo lau atu i le taita fola E si o uluku e si i le la le lei E se fo i ana tifi ma i o na po
Nai whaafifianga su fifloi mo tātou le nei a fiafi mai le a whai pesa lo lei matau a paula. I uka ia mātou i nā i papauta. Ia pe ona iele tātou por kalame o musika su fifiloi. Ia mai le mae ai o whiau ngaluenga sa e pisi e le nei vai aso. Ia mai si ai o le naua e malo lo mai whiau ngaluenga. Ia mai si o por kalame whanga solo pe ona iai. Le fai ungo le nei tau sanga lua aso le tutoe. Ona tātou au lia leo le kirisimasi ma le tau sanga fau. Ai ile masina lava le nei. Lea na tupu ile wha lave lave ile pondai pichi ingai sini au se tālia pesa. Ai ole fai ungo le vai aso na se ima vai atu nei. Lau fai tau atu i e tātou tāla le ilunga lau penga ta whai langi. Ia ile solo te te pe ona ia pe afa penesa mai mo ina solo te te ale au Mosalemi a Keynes i tangata Kerisiano. O le tūranga le pe ona iei tātou le whai ungo ne tau sanga mo whai lava sina whai ngata i le temi le nei. A meise lava i tū a inga tangata nei ua tā ua le au whatupu wha lave lave. E tutono ni usila le sao so fa ia i se tangata kalaistete ia ma fa umatia ile to tele ia ole ola ma soifua o tangata Musalemi e tutono le lato fale tapua i po lato fale talo le watato ia ile fa i ungo le te usanga ai so fa ia loa ele tamamalo na tali i le matafanga ia ole matawhanga le pito silio na populai to tonu au se talia i sini au se talia o le Bondi Beach. I le to atelo i la to wea ngai ai mo ta e lenga matawhaonga ai maise lava vai taimi nei. Ai o so ia loa e le tama. Malona tali i mamau mawai so i fua. Sifuru male lua i la to ia pe ape o watu. Ai le maua se fulu ma le lua tausanga ia le matua o le tangata la titi. O ka ngofala mo ka mafau i me tutupu le nei so i fuanga. I tangata nei e fai mai to tono ni usila i eiro na mafuanga. Nga o mai ko kongi ni usila e o fai a tātou. O mai to tono ni usila ina ia maua se lumana i manuia po se better life. Ia mo i lātou mo lātou ai. Ngai whapena fo i la tātou. O le aungana na lai ona tātou mai tutono ni usila. E maua te suinga ia le leia o ngā le whanau ma ia maua se luma na e manuia. Ai a whailai isu atu e ni usila le pepa no fo mau ia te oe e te nofo i tutono ni usila. Lono winga. Ua tatau ona e lalo le whaamalu ni usila e te usita ia tu la fono umalava o le nei atunu. Po le alava la lau talito nunga na te sauma oe. Po oe o le Mosalemi, po oe o le tangata Kerisiano, po oe o le tangata foile le kako whaonga iele upu foile le kuko kasi. E whai au oe ia me ke le a ngai ia le teimiti te taloi o ia. Po le ala wala lau tu a inga talito nunga ma lau tapu o inga ta tia i au tafa. E le wapela whakula ka kia nga ele alua ele lau lotu. E ke anga i lau lotu. Ai tatau o na tātou sita ia tu la fono o le atu nuule niu. Langanga ko ese mafoi ma Samoa. E tu la fono Samoa e taun tātou sita ia. Whapena foi la tu nuule o lau inkia, ma lau alapi, ma lau Mosalemi ia mai, a koe ngā kongunge e whai mai tutono New Zealand nei. Langa ele ma whai o ngā e fosia le si talitonunga. Ele liu mai lau talitonunga. Ele ma whai o ngā saukanga ka la fosia ku lau talitonunga. Ele liu atu i le lato talitonunga. E peia la o le merna leo fete na i e nei lo ta ma fau. O ngō leo mai o tangata ni ese le lato watua. Wa kau mawhai e teko ova ia tangata nua ni usila.
Inga ia li liu atu tangata nei le lato tali tununga. Ia, a vela ma mea e tupu ai le fe ainai. Ma tupu ai le fe vai ai. O atunu wale kasi le lua se atunu o le tonu o le atunu o le ninu sila. Fia ma afe tangata mai le atunu ma le atunu ma le atunu. Ko fona la kungu uma kangaka e sawai. I to tono ni usila. E tofu fe ala tato mo tatu talitununga. Lau kanga vaku se whakaika inga. E iai le kako amea le tunu leo inkia. E iai le tangata inkia. Niso talitununga inkia. E le tau mawhapele ai le miti. Ia le favorite ngau ka kore miti. Awa pela to te tau sami whaatasi ma kangaka inkia nge matatou. Awa ai mele inkia ole ai aku lau steak po lau chicken po lau sosisi. Ole alawa. Ele mawhai ona e fosia le inkia le ai miti. E ai le steak. Pe ai saurpua. Ele mawhai foi o nga fosia kue le inkia oe. E ke kangoi ai langa roti po langa kale lai ai. Os fata tainga. Langa fo tali tonunga linkia le ai miti. Arga kolunga kako. E so se ku ai ngā miti ai o soale mea. O le moa, o le pua, o le povi. O le maa moe, o le oki. O le pako. So se ku ai ngā miti. E kau se sami e kako. E pēwha pēnā umana le mele na tupu whai ungo le vai aso. Pea waka kaua vai aku, kaua mai kau take over, tali to nungo tangata New Zealand. E me se tātou o, tō telo isa tunu e se fui ala tau tali to nunga. Ai pawalonga le ango le mea. E lama ti ai le ola marso i fu o le tangata lona winga. O le whainga malo New Zealand wata tau, ona tu a ai. I vaenga ni. E le tupu se mea whape li tātou tunu o Samoa. Ala fo waka wa aia koe fo li tātou tunu. Wa amata fo nto tele to inga tangata whape o atu e li tātou tunu. Ia ele whaatu sa tusa lia ia ne ia tunu umasi o tātou tunu e le titi. Ai atu tupu mai e ni whalavelave i le toa telo tangata ne ia nga ia tu li tātou tunu. Io ina ole a mata i lona whale tonu ma li tātou tunu. Ia pa ole mea ia wha mai sele nganga o le tua nei a inga ie. O maule ola maraso i fua i whalavelave peo na tupu talua nei. A lota ita nā tilo atu le solti te e peo na i el whai ungora vai asu. Mo whai asi na whainga tā tele fo. Ia ka ika ia. Po le alo to tali to nunga le te ke sau maka ika. E kipa ia taita ia. A whapeta te tali tonu i le atua. Kipa ia taita ia. Ka ruaka ka po i le li, whaila te talo. A whape fwoi sau fwoi la tangate ese fwoi na ia tali tonunga. Ilo senga ruenga ngā tātou i whamasino la tangata. Whakoi fwoi. Pula la tau tali tonunga paula me sili mataua. Ia mau e tātou le saunga le mu. Awane i eini vaenga e tutupu. Ia e ono a fia ili ola male soifua. Wa peke ke kau whaalongo aku moka whai kauri telo niso tustusinga. Pio ngai kat kongunga ia o lepe e mātele tangata ne. Ia. Hai pa ole mea ia manguir ki disi masimo tātou. Let
ea soulagona a o soumanatu i le soifua mai o le pepe o Iesu Keriso. Ua auina mai o ia e le atua le tamā, le atua le alo ma le agagasā. Ina ia togiola ia te oe ma ona o a tatou agasawa. Amo ia lava oe maau, na e soifua mai ma tāola mai i le fale mai ma toʻatua. Ua e soifua mai i le fale mai o tupua tamasese mea ole. Ua e soifua mai i le fale mai i fagaalu. Ae tālou fai ia Iesu lo tatou faola. Na soifua mai o ia i le fale o manu. Alofa lava o le siʻu fofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, make sure you've had 2 doses of the measles vaccine. It's the most effective way to keep the ones we care about safe from measles, especially if they are too young to get immunised. It's free for most people, so contact your healthcare provider or visit bookmyvaccine.nz before you settle into summer. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Omega Cars, lua selau Kepetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Nai fa fianga so fi floi mo tātou le nei a fiafina was full valu minuto na tale o le tula Eva. Ya, ngata foi leo na ia tanto musika Christina Tanwasa so fumaruia. Patalo fatu foi ia te Vinci Leona te ma Amelia Mikaele. Ia mana ia tanto bo mana ipa anga tastiva ma lol so fumaruia manuia. Ya, le Christmasi ma le tausanga fo mo tātou. Ele nei fuwanga ole a fiafi. O le tala le nei I se ulunga li I ma le la whanau teine to alua. E matua le teine o tiresa, ai o le wii a Naomi. A o maitanga le whawhine I a Naomi. E whaalongo pēa lawa pēa le ulunga li I le teine o tiresa o whapea na upu. Tina, ai a se mana ia e whanau mai o se teine. Se ma waiso tau so matito o lua. O te talo sia u ia maua se tama. Ai se ani tama. E wa a whanau mai nei foi o se teine. Ona tutusa paula foi le maoe. Na ole ai lava momo ai whafo po pole polo. Ai alua ue whaile saka. He ese a ma o kouia. Ala winga ala o lua. Ia le mea le au lua vevesi ai foi se au ta. O ele tasi a fiafi. Ma ai ole aso lea ole a fua ina mai ai ele tua le pepe fou ile ainga. Ma wai ai nele whawhine le whale mai. Ole te au le tu lai tolu ile wawe au. Na o lai le tina. Ma ole teine lana tama. Pe ai on ole le ma losi le ole tino le tina le teime na o lai. Na fatua avane ai lava lana pepe ia teia. Ile tai au. Tina, ala mai e lunga whaasusu si au tama ufia ai. Na lo longa uma tina whaai lele whaapeali ima tamaita I fo mai le teime ole tai au. Ila ua nofo ane ilunga le whawhine mai lona moenga. Ma te pāne ilana pepe. E whaai o le mea uli, ai to e tupu le patu ilona isu. Hei, tamai tai fo mai, Sau, o le tamai lea wai au mai ai te au. Whapea ai au te valea. Sau ave e satu nei al pepe lea, ele olo pepe lea. Amatu pepe. Tamai tai. Awai te ino il mea alo whale atua u fo ina mai a te oe. O lau lava pepe moni lan whanau mai lo manava. Oia ue. O sili ai pe ana awane I whanau mai le nei ta mai titi lo manava. Ta lela va a musia I tai tangata le nei pepe. Patua I mea uli te le nei ta mai titi. E ui lava la ile le fie o le whawhine. Aina te alava I tua ilona ainga malana pepe. Ile tupu ai o Naomi to tono le ainga e matua le tutu sa lava le tausinga. Ma le tausinga lo whai ele teine matua o tiresa. E tau fio lolo mai la ia winga le fie le ulungali a Naomi. Nai lo le teine matua le o tiresa. E o ile tai au e o ile aonga. E le mana o tiresa la te sava vali whaatasi ma Naomi. E o foi to tono le aonga. Wa fa asai resa ia Naomi na ia awalava ni tautala na ia te iso o se teimo le aso. Ile tasi la fiafi, ai fa to alu ese atu lava le tina le ai ngai whenga le ngapo. Ai wana le tama, ia fa peti resa, ma le teino Naomi lo lanto fale. Na sa valia ne ilo nei ti resa, a o solo le lau Naomi. E Naomi, e si liona e alu e su ese ai ngai teno fuai. Po oiloa le lei lavan le fia o mātua ia te oe. E lei lopo te tama ai, a o lea o tinga ina fua o mātua I sausi. Ti resa lo uso. So ia te whai mai nā tala ia te au. Ai a whai lava o lo loto le nā. Ia wale lei, ai si saulo tātina. Ona o wha ma vaele iai. Ona o walu ese ai lo lea. E leo sau tina lava. E rei lopo ai son tina ai o lea ua fia tina fua lau tina. Alu e se ia se me e tino fuai. Ti resa. So ia te whai mai nā whaamatalanga ia te au lo uso. Naomi,
Ola le me pisalo ngutu. Ola le me utupu. Malia lo loto tama. Ua o te i le whai mai o te resa. Ele o au o so na uso. Ma ua te tau wai ono o walu ese mai le fale. Ua omo na o whai atu lo se tina, eh? Se te resa so ia. Naomi. Ta poni lo ngutu Awane e to Italia sa upo ti resa. A ua whai atu ti resa ili me whai. Ona whai lea. E te to Italia sa upo ti resa na walu atu lole o tongi o i fafo Nali liu mai nei le Naomi masa vali atu ilona potu maloi mata ma le tangi masusu. Naomi se teimi o nofo le teine lunga o lona moenga ma faa solo na mawhauwhaunga. O na mo waile o lona manatu. Ua sili ia o na whaile mana o lona uso. Ma ua ia tali tonu foi. Ua loto foi ai o na matua. Ua mai alea o na ia nofo ane lole i lunga o le laulau ma tusi lana tusi. E wha mawai atu ai ilona tina. Wa uma le tusi. Ona ia sa waliane lea i le sulu i lalo o le alunga o lona moenga. Ia le tusi le nesa ona tusia mo lona tina. Ona tango ane lole i lana ato ma sa wali atu loa i le mea o ia ilona tama. Ma lona uso ti resa ma ona loi mata. Ti resa lo uso. O le a o walu e tusa ma lau whaatonunga. Ai mumoli atu o lo faanga isi o utina pe asau. Ele o so kinga lava To fati resa lo uso pele. Wa ino ia te au. Ona o te mea uli. Alui o kinga maka. To fata ma. Fa. Se va inga ina fa mo moi loto. Si nei sa vali atu ma le tangi masusu, ma le lei loa po o whea alu anga iai. Ai mai se ai, o lea ua ngoto le mata o le la, ai ua oli mai le pōngisa. O le te ala i titi o le valu i le pō, na maa na wane ai lole tina o le ainga, o na whai atu lole o lana tausinga. Songa, au mai le suka. Ia la au mai la le tia suka i lea. Ua savali ane nei le tene o ti resa i le avane le suka i lunga o le laulau. Oi, a whai ai Naomi. Ai whaua whatanga aso le poto e whai mea, o ngai e ua moe. Ti resa, o whai Naomi e sau e mai sau apa whano ma sau e tapena atu mea iei tua. Naomi. O le mea lama le oso e lo wita le wala watu ai le oe mai. Na, tu whaafose i ane lunga i ale whawhine, ma sa wale atu loa le poto Naomi, se isiaki po whea o iai. Sei wa aia. O whea walu ne iai. Naomi. Songa Naomi. Oka. Teresa, o whea walu e Naomi. Oe, te ngā sa i ngā, i o whea me whape alu ti resa sua le mea o iai. Nga uma ngā isa wale aku alu le poko, ai o le whea mea onga, o le lola po whea walu iai. Va aia. O le se atoa onga. Ai sei va aia. Po le atu se to mai lalo le alunga. Oka. Mole tina pele o Elisa. Sei va aia. Po ina fa atu e fai mai ia sana tusi ia tia po le nei tusi. Na sa whai ane nei le whawhine i lunga le moenga. Ona ia te tala leo le tusi. Ma amanta loa na whai tau upolo ia o le tusi. Ia malie lo loto. Sa o tau mawhai o te whaatali atu se i e sau. Ona o wha mawai le atu le ia te oe. E tu sa ai ma le whaatonu ngā lo o so matua o te resa. Ina ia o walu ese mai le tātou whale. Ua o tau le mana na o ia te au. Ma o au foi,
e le o sau tamamoni. Tina, pe ai se ana e le fasiotia ia te au a o upepe. Po pe nei o te leo o mai i le nei mawhatianga ma le matuitui o le malo lu o le nei po i lalo le nei la au. Tina, e wilava e whaapea o le whaatonunga tiresa. Ai ua o tali tonu lava. Olo o lua mana o fo i lea ina ia o walu ese. Tina ea. Amu ia se teine i titi e pei o au. Olo o ia ta oto ana i le nei teime i lunga o vai mawhana o lona tina. A o selu e lona tina lona laulu. Amu ia o tau mati resa. O le a o tau momoe le lei i le mawhana o tau moenga. Ma o tau a ai le lei. Ai o ita. A tonu lava o le a mauani nai mea ai apa i te tonu o la pisi. Ma tau te tau whaoina ma tai whauta te ai ai. Tō whātina. Le e pele lo uloto ia so uma. A whaita te le toi whailoa e tina. Ia, tā whailoa e i le langi. Tō whāloa. O Naomi mea uli. Ua outou ino iai. Ai o te alofa pea ma le wha maoni ia te outou uma. Ai mai se ai oe lo tina e pele lo fatu ma lo uloto. Naomi e lau tama. Wai ea ua whai ati oe leo oe o sau tama. Teresa. Oi po whea Naomi. Ia ua lele. Aluane la ia lua tena nofo maluta maa lua whale ne. Ai ole a awalu suela Naomi. Ale mo Naomi. Au te le to e foi mai la malene ai. Talofa. Walu atu nele sa ilinga ile pongi sa le tina. Aina whape na umu mo e tuai maletino tires. Si o tātou wasia po o whea o iai nei Naomi. E iai le no fuanga o tā ua o le paka. E le mamao tele mai ma le taulanga. Ma o ina ua vea nei se tasi o la au tele i lalo o naa ma no fuanga ua no fuai nei Naomi. O le po tonu lava la lea. O lo vesi ai le a ai ona o le vai luanga o le po le kirisimasi. Ma e masani lava la i tau sanga uma. O na ngā soloane tangata pe a tāle se fululua i le po le o le vai luanga. E tu ina atua la tō mea alofa mo le pepe. Le whaatusa o Yesu. I rea la tu langa. O lo i tonu lava le whale povi o saunia. Wai loe Naomi le vevesi o tangata. Ona ia mafa fau lava lea. Po le asana mea alofa mo le pepe o Yesu. Ai po fea fo i a mau mai ai. Ua maua le manatu o le teinei titi i lana mea alofa. Ona ia tua ne lole i lunga. Ma alu atu loe le no whango lo. Ia le fale povi ma le motu o tangata. O le umi o le laina o lo whaasola tua i nei tangata. Nga i le fale povi ma lato teu tusi o tupe. Ma teu fungala au. Ma ua alua tuai nei la ma Naomi le solo lea. Na fe e wai tangata. Ina ua lato wa ayane. Na pau leo le tangata e leise mea alofa o uu i lona lima.
E pe yo lo to te do ilantu o lo tofu ma le mea lofa. Ai o tua mai la o le leina le o ia nei Naomi. O lo tau wha awhiofi mai ai nei lo na tina ma lo na uso ti resa i le sa i lingo le teini. E o ane lo Naomi i luma o le fale poi. Ai ua lata ane lo fo i malo na tina i luma. Na fe musu wa i le moto o tangata. Si va aia. Si va aia lale teni titi. O lale au luma lale le se mea lofa. Ia ni oi. A o lo na foi a inga. Si avani se mea lofa i ai. I oi. Le teimi lava la na sisi e ai lunga limo Naomi ma faa lo loa atua nga i lunga le faa tusa le pepe. Na le toe la ngona i lo lava ma se leo. Po se ngā se foi o se mea lava e tasi. Yesu le pepe o le kirisimasi, le woa tamaiti. Malie lo finangalo, ua o le maua lava sa o me alofa mo oe, e pe o le te le o me alofa i lato nei. Ai ona ua na wau o se te nei titi ua tu la foa ina ue o umatua ma lo uso, ona o lo ulano. Ai Yesu, ia e alofa matalia mai la o me alofa le nei, o le atu ina atu mo oe. Au te le itu ina atu la o me alofa, Yesu wha mole mole. Ia e wha mangalo atu i o umatua. Ai maise o lo uso pele o tiresa. Ma o la o me alofa le nei, o le taimi lava le nei, o te tuuina tuai mo oe, lo utino, lo ufatu, ma lo uola. Se vainga ina matau tia i lea taimi. Awana ona umatu lava o ia upua Naomi. Ma palasi atua i lava i luma o le whaatusa o le pepe o le kirisimasi. Ti resa. Pele o lau Naomi e a o lo ta tia mai nei. O e lea li e. O lau Naomi lava lea. Oi, Naomi. O hana le posa ili ate oi. Naomi la ventana pele. Watanu lava la umpuna tusi la tusi. Tata le tue whenua e. Tata whenua e le lang. Naomi. Naomi. Tina, so ia e te tangi. Awa ua vele nau nau o le loto o lau tamba ina ia ofo inatu lo na ola mo lo na tino atua mo le mea lofa le pepe le kirisimasi. Mai tu o matapongi ai ia. Ai olo o ola pea o ia. Ewe ina faingata wa Mesia o
folinga Patatanga se ai nei lo fatu O Yahweh ta fia vai atu Atono e ai se aso Italiai Ola o tatalo mana tua pea oe Ilene kirisimasi E uina whaingata Eleva aia Ola o ata ata Watata se Italiai Ola utatalo mana tua pea oe La upele Ilo ulo toe E malingi loi mata Le mana mea Se I fai mai se tala Tafia fusia tu ma opo mai oe E manie ai lo ulo toe Lene kirisi masi O te mana tua pea lava oe Sule Messia Le tauno una lea Maluena I umale manuia Aole au fatali pea Besa wa fea le mana mea Atono se aso Italiai Ola utatalo mana tua pea oe Le mana mea Ilo ulo toe E malingi loi mata Le mana mea Se I fai mai se tala Tafia opo atu mafusi mai oe E malie ai lo ulo toe Lene kilisi masi O te mana tua pea lava oe Lene kilisi masi O te mana tua pea lava oe Lene kilisi masi O te mana tua pea lava oe Tō whātui eri tawalpini ma le pesele nao le neiki risimasi au te fia fasia i oe o le mafua anga ua
Le se mea lo for Kirisimas. O le Kirisimasi o te mana tua I pea oi. E iai se tamā po se tina. O iai se langona pe o langona o le tala. Na e whaafonga mea na nei lea fiafi. Sa o su e ina le tala lea. O tātou iei le vai tau o le Kirisimasi o le vai aso le Kirisimasi. O su e ai lea le tala lea tātou te whaalongolongo o le tala o le Kirisimasi. Mai se tasi o toa manu o le tūlanga o le ngaluenga wha salalau. Pat mamaia. Lea lana maua mai le tala lea. Awo manatu se koe o mikasi kua ina ia toi whafangu ai tātou o mātua. Atonua o iei se tina po se tamā o pou liuli lo mawhau I lau whanau I le taimi le nei. E kau ese mai au langona ma lo mawhau I le mea nofa le atua o loo foa I atu iau lima. O le kala leo. O le langu o le pepe. Whanau mai le pepe le kukusa le langu ma le langu le tamape a. Po le langu le tina. O le mafuanga le na ua fete na I langona. O le tama, o le tina, whaatasi ai. Ma le uso Naomi. Angu sa fo le ngei Naomi. Ako wau yese so kau fa penganga yo ngalangonga. A o lewa o so atu yo au tafa. O le ala vale tūlanga na whanau mai ei ma vato I le tua le mea lofa I lima. Pe iwi le maka, pe kasi le vae, pe se furu valu lima. Pe pi o le isu pe a. O le mea lofa le nā le atua na mai a te oe, mai a te o lue tausi. O le wha na le winga o le tala. Wha mamoi loto I o le tala lea. Ai o le te le I o lona o onga ia I tātou le te mili nei. E kauna lo ma fau I mātua ia ia lātou whanau vai tama. E ei lo kasen. Na wei Australia te lo le whaafonga mai. E ei lo na tali whai. E o mai le te mili nei. Peia o le whainga o lona tali I moni tū lau le whaafonga le atunu. Tutusa le lei malana whanau moni. Amo manuia whaale o langa o siona tali ilena. E ei lo nis. Na mai langa whanau tōlua, mai lata I ni tū mātutua. Po sola lis. Ia alau bo ia. Seo nisi le maaveli sile na la au mai I Samoa. Atonu na te whaafonga mai o le tupu le vaenga le ia te oe. E kau wavahe e se ai o langona mai lua ina mai I lau whanau moni, ma lau whauna whai. Even po o lau lava tama moni po o lau te a fine moni. A tali moni po o lau a fine moni. A whapeo kau I yengi o langonga kau folile kau wharu whesasi le vanga. O lau le nanga sala tele le nai lumo le atua. O le tāua o le tala le nga o mia kuar kala le mo o tātou o malava. Ina ia pipi I pea lo loto maulangona. Isi au whanau o le mea lofa le atua. Na watu ia te o lua, te lua tausia. Male wha maoni. Te iese kai miranga iei nisi ia to request mali tātou tala. Ono utango lo to omia ku pe alavas ka ko kai mi. Sa e whanau mai I le whale apa. O a ufo I sa o whanau mai I le whale
Savana na umai ifale palangi o Yesu le ano le tua malona mamalu o talo fae uso ifua mai o ia ilifale o manu Satapua ia lo fala mai e o matua malo ainga salatu vanga vangai atalo fae ia Yesu malo na soifu mai wana o manu mai au angelu samoli mawai a ole a ea o sola tau ya te ole maku wa ui mai o ia i se ana sili ona fa ata maa O le anganga le na o le nei kirisimasi tangata uma ia maua le loto whaamaua lalo. O le pesen na puaina i le tausanga na se mawai atu nei le vai temi lava le nei. Ta siu whanua brothers. Ale mo se kaimi e ku oi lunga o le tanto YouTube o whai asi pis. Ioi. Wa koa kele aka maiki ma. Ma le mo e ma se kaimi ko le pese lunga o le YouTube. Ia kau kalu wai ua makua i koa kele le lafu. Amanu ya tu le Christmas esta faftale fatasi mai. Ya le ngata foi lea pele falili manu ya Christmas mo rua male ainga faftale fatasi mai.
Si fonga matango fio le tamaitaya Christina si paya su amanisi na fatunga pe ona yeta to le nei vanga le fiafi. Fa amaruia tu le Christmasi se uso ya mwana Ponenski le mafuta mailunga le tanto YouTube channel talo fauso. Le ngata foi le Amelia Mikaele manuia Christmasi ya Esther fa talo fatu manuia ya le Christmasi ya mainai America. Mo oe masio ainga mailunga le tanto YouTube channel. Pele fa lili manuia Christmasi pele fa lili moe malainga fa tele fantasy mai ya mai lanto umalava pe ona mau mai tanto por clame male tutua ale radio Samoa se furulima Eva tolu amo pesele na liavi mano se manuia le Christmasi ya pe ona ele tanto por clame Christina Sipaya pe ona usuna tanto pesele na esta pe pesena na tiwe sidi mayai ia lena ole tasi fo io tamaita io le tato tinu loa fo ilana tautua ile tulanga musika i tono le tato community i New Zealand ia ma le telefo io ana musika i lungo le tato YouTube channel ia e tanga ima e fa fonga ia le tamaita ia Christina Sipaya so ape ona iai tu o pepe tu malu se fo manuia le Christmas ma le tausanga fo ia te o mala inga i lungo le tato YouTube channel ya fa taile fata se mai le nei foi vanga le fefia mai se ya ona i wo mai panga o mala foi pe ona mau mai le tanto por kalame malol so fo manuia ya mau foi se Christmas fefia ma le tausanga fo manuia yo matou ye nei sila ya ka ilo ye po lo se Christmas nga ya o ko to fa tu au matou ya em quale lo se Christmas matalo fatu ya Sarah tu lua ia alofatu faftele fata simai Sarah manuia le Christmas ma le tausanga fou ia mo oe ma le ainga faftei foi le fata simai ile nei foi vanga le fiafi fata alofa fou mo nai tamama nai tina matutua ma lo le seifu manuia i lungo le tanto por kalame ia fonga mai foi alofa tele mo o manuia le Christmas ia ma le tausanga fou ia te o ya mai la to malava pe ona mau mai le tanto por clamena wa luas fumal famidute o te ali tulaiva Tangi mai longo le Christmasi le lalo langina fa tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te whaatali o a whea e sawa i lauhani e kisi mai ma wha amanuia le Christmasi ua tatangi mai longo le Christmasi le lalo langina fa tali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fatali o a fea e sawa i lauhani e kisi mai ma fa amanuia le Christmasi le tua ua whanau mai i le whale o manu olu i tau te lelena mo o e mau tau taia e ia i le tau sanga fou le wha asino manga uma mo i tatou manu ia le Christmasi wala tau sanga fou le tamalea
malo ia Elona ua le malo o ia foi o le Mesia Le mea lo fasili la valena Le taualunga o le nei tausanga O Yesu o le pepe la fola fola Fia fia ia ma alleluia Le tamalea la malo ia Elona ua le malo o ia foi o le Mesia Le mea lo fasili la valena Moe ma uile nei tausanga O Yesu o le pepe la fola fola Le tua ua whana I le fale o manu O lu I tau te lelena O e mau Tau taia e ia I le tau sanga fo Le wha asino wanga uma mo I tatou Manu ia le kirisi masima le tau sanga fo Manu ia le kirisi masima le tau sanga fo Manu ia le kirisi masima le tau sanga fo Ela na si fonga mantango fiole na to fatu eri te wala pini ma pesele na manuia le kirisimasi ma le tausanga fou. Ia ole nganga na ole ni vai temi wa tato iai ole fa manuia kirisimasi fa manuia ma le tausanga fou. Ia mori aku lau kisi mo mori melanga kisi mfa pe mai fa mangalo ia ni se seo le ne tausanga. Ia umar kirisimasi umaro malpo le niuia. Ia koe a vaulo fo le lua misa ile o ngā kokongo i angwali. Koe ko soale o le piko ia raka ia. Po feale me fai e ngai ei. Ia whako a koe whaale leifo il kirisi masima le kausanga fo le lua o luongo. Ia au le lua misa marou anko po rou anti po rou kama marou ki nganga whai malingi nge kausanga. Ia kei lo le la wha mangaro nge ile aso kirisi masi. Iyo fai se feo popo inga kele le ama ke fa mangalo mai ia fa mangalo aku oi iyo ia nga uma fo ia le pole o le valuanga ia ko a va le lua misa masio anko fo le kele nga video ku fa la ver ko ai
Ole, cosa stai
Nai whaafianga mai le Pacific Lava manisi na whatunga mo tātou o sana mapepese fia. Ina ua tulai mai le tātou teimi le ua toe luas furumirute o na tālo leo le itu la ese fulu. Ia, tāli tu la ese fulu o na whamatafi lo leo le tātou porkalame. Ia ma le tātou tautua pe o neini le tātou musika o le nifo ia fia lo na asonga fua amataunga le vaiaso au tātou tā pena. Mora kilu si masi lo na stofi. E puni lo fatto pele E fe lo fa Vai tutto
Ole penino le tia fau ya ma fa fianga mo tato le ne fiafi o manatu le ata bulunga tua I ma le tato por klame ya a me so le tato maftanga le ne fiafi pe ona tato mafutai tapin pena to foi ya wa ia fa mai no fa inga fa tau manisho vainga mo mia mo lo ainga ya me masani va ai lu sanga le mu lungo le awala ia va ai lau ato ia ole me singa makawa o lau ato ia ma vai lau sanga le mu lungo le awala ia ole te mi pisi le nei o tato ngei pa u lau ako u mama mangongi o kirisimas wa ke faku ole a ngelua mai le langit kanga kai koe fa fo ia tu lau ato pe a le lo ai fa le lei nei vaenga le na mese saunga le mu nei fa nau pe ona yai manuia nei po manuia ia fufanga mo le fai ungo le nei va yaso mese le aso atao I le lofa mranga le leo le atua whilai tātou le aso lulu ia ona tatala tua ilo le ma le tātou laina o a tātou whamurianga o le kiwisi masi ma le tau sangfo. Sau si whanua se wha soi fo ia.